Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 21 tarík Jun 2024. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór ministaror húciyari, Mog bagi e dái militariye loráir zuab dibor. Bormar NUG human rightor boiṭók, Arkan State Rohingya Mog communityr naforoti bon goríbor. UNHCR or toiyari, Arkan State Rohingyare modot gorí Bormar bútore democracy boni aibor. Cainar hókumotor toiyari, Aung San Suu Kyi loi dola óibar kucícor mukabela. Lebanonor Hezbollar húciyari, Israelore loráir torika loi zuab di hámla gorí zaibor. UN or cífor aros, fura duniyar loráire bon gorí decóittare modot goríbor. SSCM or aros, Amerika UN ore Bormar decóitta PDF dái ókkolore modot goríbor. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Home Minister Asaduzzaman Khan Kamalor torfóttun Myanmar Arkan State or bútore Mog bagi e dái de military council or dormiyanor mazé lorái soledde íbar mazé Bangladecór saidor mazé yó hátiyar ókkol foredde mabela loiyóna Bangladecór uore luksán fori aiyé de mabela iín loi ehónor thaimor mazé Bangladecór decóitta de hókumotor torfóttun ferecanir mukabela ókkol gorá foredde yíanor fúañti yóna Bangladecór saidor mazé Mog bagi de military saidor torfóttun hátiyar no maribólla buli húciyari diyé de yíanor fúañti yóna Mog bagi de military dháiye Bangladecór saidor mazé hátiyar maredde óile mabela iínor uore mumikká duni dháire zuab diyóna hámla gorí zaibo buli yó Bangladecór Home Minister or torfóttun e de military council ore húciyari diyé de yíanor fúañti yóna héndilla Mog bagi dhái e torfóttu yó maijjé de héndilla sóbut ókkol becá-becí asé de yíanor fúañti yóna Arkan State or bútore Mog bagi dháiye becá-becí military ókkolore mariyóna zaga ókkol kobza gorí loiyé de héndilla fulic military ókkol zanore basaibólla Bangladecór mazé diya edde becá-becí tákile yó mumikká Bangladecór border dekédde óile no maribólla húciyari diyé de yíanor fúañti yóna mumikká endilla kisúmor hámla ókkol gorí aiyé de óile hámaka zuab di zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh report. Myanmar NUG r hókumotor UN or ambassador Kyaw Moe Tun or torfóttun High Commissioner Human Rights, OHCHR torfóttun Arkan State de héndilla fañssúa koumor uore military torfóttun zulum ókkol gorí aiyé de iínore zoldi bon goríbolla de fañssúa koumor bútore insaniyotor modot foóñsaibólla buli NUG r hókumotor torfóttun UN Human Rights Council or mazé dorhás goijjé de fañssúa koum iínor nam óiye de ek lombor or mazé Rohingya, Rakhine, Chin, Kayin, Kayah, ítarar bútore zulum soledde iínore bon goríbolla de Arkan State or bútore Rohingya de Rakhine de oinno koumor bútore mumikká zulum naforoti no baré de héndilla torika loiyóna NUG ye miliyóna kucíc gorí mabelare hól gorí zaibólla toiyarit lor buli yó UN Human Rights or mazé aros goijjé de yíanor fúañti yóna Arkanor bútore soledde Rohingya de Rakhine de oinno minority re hefazot rakí insaniyotor hókuk dibolla buli NUG ye mocora goijjé buli yó hoiyé. Yían óiye de UN NUG report. UNHCR or zimmadar Mister Filippo Grandi torfóttun Arkan State de Borma agagura decór hálot hóraf ói aiyé de mabela yíanore bicí ferecani de mumikká Rohingyar mabelare zoldi wafes hól gorí Arkan State de oinno cóor ókkolor mazé democracy azadi rastar torof boni aibólla buli bicí kucíc gorón zoruri buliyó UNHCR or zimmadaror torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yó. Héndilla decóitta hókumotor thaimor modé militariye zulúm gorí mari dóri lakór uore foijjonto Rohingya ókkol Bangladecót aái sáhara loidé hítararé wafes dibálla dé Arkan State or bútore larái soledde mabolar modé Rohingyar uore soledde zulúmor uore bon goríbálla dé, insaniyotor modot foóñsaibálla dé, Rohingyalla ehón honókka zaibolla sáhara nái dé yíanor uore yó becá-becí ferecani zahér goijjé. Muúmikká Arkanor bútore cánti dé Borma agagura demokrasi boni aibólla buli UNHCR dé UN or daittor hottú miliyana kucíc gorí zaibou dé yíanor fúañti Rohingyar uore yó modot foóñsaibálla kucícot tákibou buliyó hoiyé. Yían óiye dé UNHCR riport. Cainar President Jinping or hókumotor torfóttun Myanmar NLD r State Councilor Borma decóittar buddí doiya Daw Aung San Suu Kyi loi dola ói faribálla lagatar modé kucíc gorí aiyér dé yíanor uore NLD r hókumotor torfóttun Cainar hókumotor dhaáik ókkolóre becá-becí cúkuriyagan adai goríyona muúmikká Daw Aung San Suu Kyi loi dola ói farde héndilla torika loi Cainar torfóttun kucíc gorí zaibou hoódde yíanor fúañti yó. Daw Aung San Suu Kyi tará Bormar bútore honó siyasi torika loi na mabala hól noóibou buliyó NLD r torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti. Daw Aung San Suu Kyi ek hom 80 bosór óiye dé din yíanor modé Daw Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris or torfóttun nizor mar talac gorédde mabala loiyóne Aung San Suu Kyi re hon zagar modé Bormaye bon gorí raikké yían sáf gorí zani nofaríle yó military chief Min Aung Hlaing or hókumotor hotá hoiyá zimmadar Zaw Min Tun or torfóttun Daw Aung San Suu Kyi r gar aramiyotor gom asé buli hoi héndilla Naypyidaw ziyólhánar bútore síra gorí bon gorí raikké buliyó military torfóttun aziya elan goijjé. Yían óiye dé Caina NLD riport. Lebanonor modé asé dé Hezbollar zimmadar Mister Hassanor torfóttun Israelor Prime Minister Netanyahur hókumotor torfóttun háwai jáñs loi hámla goríyona Lebanonor modé Hezbollar zimmadar ekzon mari felaiyé dé mabala yíanor uore ferecani dé yadgari zahér goijjé dé yíanor fúañti yó. Israelor Prime Minister Netanyahur hókumotor torfóttun muúmikká Folostin Gaza uttor saidor modé hámla ókkol gorí aiyér dé óile muúmikká Israel laráittu hári zagói dé héndilla torika loiyóne zuab diyóne hámla gorí zaibou buliyó Hezbollar zimmadaror torfóttun Israeloré húñciyari diyé dé yíanor fúañti yó. Muúmikká Hezbollar torfóttun noiya hátiyar asé buli hoiyóne elan goijjé dé yíanor modé ki hátiyar asé yían sáf gorí zanai nodilé yó muúmikká hátiyar íba loi hámla gorédde óile Israel hámicálla hótom óiyore muúmikká duniyaittú mithi zaibou dé héndilla rastar modé foóñsai dibou buliyó Hezbollar torfóttun Israeloré dhañr dómki diyé dé yíanor fúañti yó. Muúmikká larái bon goríbolla dé Gaza uttor saidor modé hámla nogoríbolla buli húñciyari diyé dé yíanor fúañti yó. Ar saidor torfóttun Hamas yó Israeloré hótom gorí zade héndilla torika loiyóne larái mukabela zari rakíbou buliyó Hamas dé Hezbollar torfóttun húñciyari diyé. Yían óiye dé Hezbollar riport. UN Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttun fura duniyar bútore larái dé barabari dé kudurotir mousumor abahawar zoriya 120 miliyon foijjonto manúic begór óiyona bicí duk fadde héndilla manúic ókkolóre beggúnor torfóttun zimma loi modot gorí zaga diyóna basai loibolla buli ar nizor górot wafes zai faribólla modot goríbolla buli fura duniyar refugee dinor modé yadgarir sáñte aroz goijjé dé yíanor fúañti yó. Héndilla ehónor thaimor modé becá-becí laráir zoriya refugee óiye dé dec ínor nam dóijje dé Sudan, Ukraine, Middle East, Congo, héndilla Myanmar bútore yó becá-becí militariye power coup gorí dé hátiyar dóijjore dhaáiyor laráir dormiyanor mazé becá-becí decóitta ókkol duk fadde héndilla maincóre modot goríbolla dé muúmikká tarár górot wafes zai faribólla dé Gazar modé yó becá-becí decóitta ókkol duk fadde itaráre hefazoti entezam loi beggúne miliyóna modot gorí zaibolla aroz goijjé. Yián óiye dé UN or cífor report. SAC-M Special Advisory Council Myanmar or dháiyor zimmadar Mrs Yanghee Lee de Mr Sidoti de héndilla NUG r hókumotor zimmadar de US Federal Reserve or zimmadar loiyóna boiçókot mocora goijjé dé íbar modé Bormar bútore PDF de hátiyar dóijjé dé dhái ókkole military council loi mukabela ókkol gorí aiyé dé héndilla self defense gorí ókkolore Amerika de UN or torfóttu zoldi direct modot gorí zaibolla bóli Special Advisory Council Bormar buddí doiya dhái SAC-M or torfóttun Amerika de UN ore dorhás goijjé dé yiánor fúañtiyóna mumikká ítara larát lage dé héndilla mukabela gorí fare dé samanor uore modot goríbolla de mumikká cánti aibólla de decóitta ókkol luksán ókkol fori aiyé dé híin loi mukabela gorí faribólla de decóittar uore modot gorí zaibolla aros goijjé dé yiánor fúañtiyóna héndilla military thiañ ókkol Amerikanor torfóttu bon gorí raikké dé héndilla US dollar 1 billion or uore foijjó yá hom foijjonto modot goríbolla aros goijjé dé yiánor fúañti military ye decóittar uore zulum ókkol gorí aiyé dé iínoré ruki action loibolla aros goijjé. Yián óiye dé SAC-M report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.